Lake BJP lake isi nelitum sitame arjulonglo, kai tame BJP aparty abang ke keklem kedam mesen lapuson si nelitum theklonglo. Laso apotsi nelitum pini Lumbajong constituency pen neli abang ke assistant secretary lo. Lapen dak neli sangho atum sitame dolo, alanglitum sita lake arpu thedung rang atum saidelo, Lumbajong along kapatirpi thip atumlo. Lasi kopi apot pi ajoine si pini nelitum nai kevang nangkok athema lake chethan pulo tangte APHLC along kedodun ningkan nerkep ra ipeng anta itum kelelo. Sitame halabangso adin la APHLC arlo hadak Central Committee atum abang arlo arlo abang ke kachelang selet lapen ke kachetonte thepik amethang atum angbong kachidiya avedet. Lasonsi nelitum theklonglo. Lasi nelitum sitame kengdi mene lapen chokdi mene pu ajoine si pini an ta nelitum dodunlo APHLC along. Sita pini an abang ke nelitum chinilo je APHLC ke un-elo. Lapen rat atum aphan jathek thelo. Lapen alangtum akemang ke lake chun-un-elo pusi nelitum mathalo. Lasi pini Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang alangli akeja alongsi nelitum sitame patirpi dunpo lapen kedo-an ason sitame nelitum pacherap dunpo pusi nelitum abang ke Lumbajong constituency hoi pen abang ke pherangke atum athengno nangli chethan dunlo. Lasi nelitum pini ladak pini pi apotsi kevang-i nangkok atheke chethan dam putangte dopik lapen ason dopik chethan si neli. Isi pen pulo tangte majok aphan tame akaheno long thai di APHLC along abang ke kosonlo. Leader atum abang akaheno ave, worker atum ta akaheno ave. Kechokche ke inut banghini atum kedokok ajoklo. Kechokche kethek amlo abang ke Sar J I Kathar amatsi chokchedet. Mane alanglisi party president lo, lapen alanglisi kamatha pon kepupling pon nang. Pini alang kamatha pon kepupling le ajok. Amatsi pini APHLC a-leaders atum an tame aning hang alongsi damjamlo. Aning hang alongsi dun-etlo. Lasi ton chethan dam pulo tangte APHLC aphan ko-an ani monit atum kachipipi Karbi arat atum. Lapu-an akesung arni ar-e chingtudet amethang akam chibikok chibikok sitame APHLC aphan lapu-an lo kanghon, lapu-an lo kacherapdun, amethang aphan ma chichinine set lapu-an anlo. Sita pini arni alangli Sar J I Kathar ke-a kethekthe lapen kememe ajoine si pini APHLC arat atum abang ke, ke-ongdung leaders atum abang ke chekakdun-etlo. Kopisi kechekakdun pulo tangte alangli anut anut aphan ka-expel. Lalo. Ka-expel ta pen suspend pan bak ason de chok. Ka-expel lo pulo tangte labangso ahem along ke nangdun longlelo lapen akingpak nangchidun longlelo pusi alanglitum ke pinchongdet. Lalo. Lasi non chethan tame Angtong Engti APHLC spokesman alangli. Alangliphan Karbi arat, Karbi aso atum kekroi lapen ning kachethe, ko-an ani kethe. Sitame alangliphan sitame pini ke expel detlo, toijuilo. Dak pen lo isi kethedung APHLC atum isi nangkebop ke lalo. Lapen aparta chethan tame halai itum ani Isika Milikpi. Alangli sitame ko-an one arni ar-e nangchingtudundet APHLC aphan nangchipidukdun. Alangli ke a-ok apran ta meme, keso ta do, dovai chobom nangchisongdunbom pini APHLC along. Sitame pini alangli sitame kopi aketheklong lapen kopi kechokche lone sitame pini alangli sitame chekak nangchekakdundaklo APHLC along pen abang. Lasonsi pini kachipiduk nai nai atum sitame, kakha nai nai leader atum sitame pini arni abang ke APHLC pen chi-osi, BJP along, Bharatiya Janata Party alongsi chipa-okdun-etlo la. Pulo tangte, kosonsi ilitum Karbi Anglong ke kasuli unpo, kosonsi ilitum ke kapatang unthekpo. Keja atum jongsi avelo, keja atumsi memelo pulo tangte, itum Karbi Anglong komat lo keja lang. Lasi non nelitum ning achethe akehai, itum CEM, lapen non ke MLA, Doctor Tuliram Ronghang. Alangli ilitum aphan ningje pidun assembly along Article 244A apharman ta alangli hadak ningjedunlo. Lapen ke Karbi arat atum sitame labangso kaningjedun det la-an ajakong kethe, lapu-an alangli sahos kachipidun hadak. Amatsi halaso pen ajoksi nelitum sitame alangli ahemprek kehang along, lapen alangli akamatha along, alangli keklem alongsi nelitum Lumbajong Assistant Secretary do, Finance Secretary do, Organizing Secretary do, alanglitum an abang ke pini dak BJP office alongsi nangjoin dundetlo. Lasi alangli BJP along kejoin dun, Team Karbi Anglong kejoin dun ke nelitum aphan sitame varsai kemen piponpo, lapen ke nelitum akemang anta nangpachun pipo, lapen ke Article 244A sitame BJP Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum, Autonomous Council atum, alanglitum, nelitum aphan, itum akemang abang nangpachun piponpo pusi nelitum ke ning aklong pen alangtum aphan akimi pilo. Lasi pudam ne, iphong ahut ke ilitum sitame PSLC alongsi do-etlo, di, sitame pini arni ke ilitum abang ke kaheno si theklong-et. Lasi pini abang ke, ke-ongdung a-Karbi atum sitame ke-ongdung akaprek kaprek akhei atum sitame pini nangdunbomlo. Lasi pini ilitum anchot ta kali, non akaprek kaprek atum ta vangbom ala. To vangji, to nanglitum dun thapang no, non ke kam klem anglu apor apotsi nelitum pini nangtong thekthedetlo, si arni kaprek ahut si nelitum abang nangjoin dun. Lasi pini nelitum Lumbajong pen abang ke bang throksi kep bak do, nelitum nangjoin dun. Lapen non aphi nangdunbom lang, non aphi nelitum joindet pen bang kep krepho bak dolang kevan thu. Lalo nelitum kan dolo. Lasi choro lo, nanglitum nelitum aphan nangkarju pen apot. Lasi nelitum ahin pen abang ke, pini ke vansi kachingchot lo.